бар дүйнөнүн барынан качып баратамын өзүңө шашып тосуп алчы кучагың ачып апа сени көргөнү келдим бүтпөйт экен 65 yaşınız kutlu olsun, ömrünüz uzun olsun. Ар дайым ушинтип уулдардан, кыздардан жакшылык, урмат көтөрүп жүрөбүз. Биз алыскы Москва шаарында жүргөн келиниңиз Нуржамал, балаңыз Нургазы, кызыңыз Сарыгүл, Нурсултан эже акалардын атынан келдик. Небереңиз Лукман, кыздары Гүласал, Гүлбахардын атынан аз да болсо сизге ыр саптары бар. Түшүк менен өтсө дагы күнүңүз мага чексиз буламда сүйүңүз. Таянатчым, сырдашарым, жөлөгүм, жаным апа, узак өмүр сүрүңүз. Сиз бар үчүн жашоомага санасыз, сиз бар үчүн кадам таштайм катасыз. Акылманым, кеңешерим арпакем, теңдеши жок ыйык мага адамсыз. Оба апа, чарчабаган жөлөксүз, кыйшайбаган тажабаган өбөксүз. Айым күнүм мага сиздей нур чачпаган, бир өмүргө бакыт берген өнөксүз деп балаңыз. Апа, сени көргөнү келдим. Түшүк тартпа, керек эмес чай. Өзүң барда көңүлдү жаз жай. Өткөн болсо да туган күн сага дагы ичинден солук. Кызың чексиз узак өмүр каалайбыз. Ар дайым ушундай жакшылыктарды жакын инсандар менен өткөрүп жүрө бер. Аттенең алыста болсо дагы, аттенең аз да болсо kutularına geliriz. Apa, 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 seni görgönü geldim. Yolum tozup gel kızım. Жакшыларга эл болгон десин акылманы гүлдөй коп эйлиң апа сени көргөнү келдим сен гүлсарым сенсиң жакыным күндө келүү парызым асылым başım deyip tazim kılamın. Gel canım, merhaba canım, oyna canımda değil canım. Gel kız çekti durma gelgin değil, gel kız çekti durma gelgin değil.
Özümüzün Müslüman hürük ayları, köylerin tümüşkesine kızarı, Badar kelini, başvurgun kelini, masaka kelini, Badar'ın yaşlılığını körüp, omurlar rıdığını sular vurup, Kunları koyduğu, tapaylarını koyup, ne bekeleri görüp, ne gerçekleri baktığı vadılar. Kadir varsıyla benim. Senin ömrümüz uzun olsun, horvan, kutçuşan, istibahtuzga. Enekimin varlığı, geçmenin sonsuz saygını. Hurmatlı Cenab-ı Hurmatlı müşehitlerim, mutlu, hoş geldiniz birinizde. Bana biz gecemden doğan günü ömürde qanday deylik, ardayım ele жақшылық күндерді көре берсін, ömrü uzun болсын, балдарының жақшылығын көрсін демекчігінде, gece doğan günün kutlu olsun. Onların балдарының жақшылығын көріп жүре берген, бақтылы енелерден болып құттықтайды. Doğan günün kutlu olsun, бақтылы olsun.